Maupay nga adlaw mga kabugtuan ko dida kan Hesukristo. Haadi na kita ha ikaduhaan kag usa nga Domingo ha katuigan. Ako hi Sister Lourdes Kabugwas, han Daughters of St. Paul, para hanyana nga gospel power hawaray-waray. Niyan kinadto hi Jesus ha katunaan hirani han bungto han Cesarea Pilipo. Ngan didto ginpakianhan niya an iya mga tinunan. Sumala han siring han mga tawo. Hin-o man kuno an anak han tawo. Nagbaton hira. May nagsiring nga, hiya amo hi Juan nga para bunyag. Nasiring an iba nga hiya amo hi Elias. Nga nagsiring naman liwat an iba nga hiya amo hi Jeremias o usahan mga manaragna. Nagpakiana hi Jesus sa ira. Anha iyo, hin-o man ako. Binaton hi Simon Pedro. Ikaw amo an Mesiyas, an anak kan Dios nga buhi. Ginsiring hiya ni Jesus. Palaran ka, Simon nga anak ni Juan. Kay waray umabot ha imo ini nga kamatuuran, tikang hinbisan hin-o nga tawo. Kundi iginhatag ini haimo han akon amay halangit. Sanglit na siring ako haimo. Ikaw hi Pedro nga habawbaw hini nga bato, titindugon ko an akon simbahan. Ngan diri makakadaog hini ang gahom han kamatayon. Ihahatag ko haimo ang mga yawi han ginhadian han langit. An imo diri hubaran dinhi hatuna, diri man liwat hubaran dinhi halangit. Nga an imo hubaran dinhi hatuna, hubaran man liwat didto halangit. Niyan gintugon ni Jesus an iya mga tinunan nga diri magsumat, bisan kan kanay nga hiya amo an Mesiyas. Dida han ebanghelyo aton nahibatian an hadis. An hadis ha Griego nga mitolohiya o istorya, naghihinabi parte han kamatuoran han kamatayon. An portahan han hadis, an buot sigon, an nagsusumat han harani nga nakighibalag o pakigtapo han kamatayon, ug an bayolente nga pamamaagi han pagpatay han mga nahiuna nga mga Kristiyanos, nga nadangatan halakat han panahon. Yana may daliwat bago, nga pagtatalumpigos nga diin naglalarab hadako nga parte kon diin may da mga Kristiyanos. Og ini nga ebanghelyo nga ginbasa pala, nagpapadayon nga paghatag hinbahin lagi hapon nga pagpapatapod nga iginhatag ni Pedro, an kinikilala nga leader han Kristohanon nga katilingban habawbaw hin kalibutan. An pakighibalag parte han kamatayon o han poder han karautan. Diri makakapukan kay tungod han tinitindugan nga bato an pundasyon. Nga diin nga an pagpapamatuod han pinili nga mangungulo han kanan Dios pinili. Ha istorya han panahon nga diin an mga testigo nagpapamatuod hindamo nga higayon paguba hini nga katilingban. Diin an mga dugo an igindilig han mga miyembro nga diin nagpakusog og nagdara han pagpatinaw han era pagtuo han Dios. Nga nagmahilarom han era tinuloohan, ngan pagbag-o han digos nga upod at nga natuo nga diin ginsiliuhan ngan ginpadig-on han waray sukol nga sakripisyo han aton Ginoo ngan manunubos. Ginoo Jesus, ug upod adto nga sumuronod kan Pedro, amon ginbabago an amon pagtapod nga dahan imo saad nga an porta han hadis, diri makapukan kontra han imo singbahan. Amen.